Sur les stands de la fête des jardiniers, les visiteurs découvrent des plantes résilientes, parfois même surprenantes, comme ces plantes carnivores, capables de résister à des températures extrêmes. L'avantage des plantes carnivores, c'est que c'est des plantes super costauds pour la plupart. Ça résiste à -20, ça peut résister jusqu'à du 50 degrés en été sans souci, tant qu'elles ont les pieds dans l'eau. Donc en soi, tant qu'on a réussi à faire nos réserves d'eau avant l'été, c'est des plantes qui perdurent très très bien. Je ne pensais pas d'ailleurs qu'on pouvait, en fait faire pousser en fait des carnivores ici en Sarthe. Je les trouve très graphiques. Moi, ça fait 3 ans que je les ai. Et avec la chaleur l'été, maintenant, il fait de plus en plus chaud. L'hiver, on n'a pas encore d'hiver trop froid, mais en fait, on se rend compte qu'elles vivent dehors toute l'année. Et finalement, moi, j'ai appris à découvrir. Et là, du coup, j'en ai repris. Autre catégorie de plantes recherchées par les 100 000 visiteurs du week-end, celles qui résistent à la sécheresse. Depuis plusieurs années maintenant, notamment depuis les années de canicule après le Covid, les besoins en eau des plantes sont quand même des préoccupations qu'on a tous. Et l'avantage, c'est que donc, toutes ces plantes-là ont un besoin très restreint en eau et se débrouillent toutes seules après 1 an de plantation en fait. Donc pratique et à la fois écologique. Sur les stands des 70 exposants de ce week-end fleurissent partout des espèces rustiques. Un retour aux sources qui n'est pas pour déplaire aux collectionneurs chevronnés. J'ai vraiment vu la différence, dans les 10 dernières années, où on part plus vers des plantes qui résistent au terrain sec, des arbustes qui maintenant poussent très bien chez nous, comme par exemple les lauriers roses, certaines variétés de palmiers, des bananiers. À côté, ils relancent des plantes qui avaient été un peu oubliées. Par exemple, j'étais très surprise de voir beaucoup d'œillets. Une invitation à repenser aujourd'hui le jardin de demain.